Thilha thusim veitam lhing toh eihoulim. Thusim ipat masang uvin, koi tabang hijongle subscribe bol nailou hon bol utin, aban le like, share toh comment bol cheh ute. Ole, thusim ana pan taute. Kho khat ahin nungah melhoi tah khat aumin, akho min jong chu kahaimil tan. Hiche kho a nungah nu min chu ahile Veitamlhing akiti ahi. Hiche kho a chun gollhang hoimo tah khat jong aumin, amin chu ahile Ehaulen akiti. Veitamlhing te hi ucha mi sagi ahiuvin, anu apa pum a mi ko ahiuve. Chule Ehaulen kitipa hin ucha mi ni aneijin, amani min jong chu kaga haimil kit tan. Apa hi an neh hat tah mipa ahin, anu hi mihing mo tah, agon dan chu electric post tabang ahi. Veitamlhing toh Ehaulen hi nikhat safri kibolna a pat hung kihe ahi lhonin, akihet dan lhon jong hi gamhoise tah ahi. Hitichun a an neh nau a pat ahung kihe tou peh un, safri li vei kibolna chan ahin ahung kingaidoh lhon tan ahi. Phat ahung che che in, amani jong akingai cheh cheh lhonin, akicheng deh cheh lhon tan. Anom chu hung kipan ding ahitai. Koiham kilungset laitah a kikhen a kap lou ding? Akap lou nom ule comment a hin sei uvo. Hitichun amani jong nikhat chu vangset umtah in safri a 11 vei umna chun Ehaulen chun overdose a ahung kineh khah tan. Ajeh akhol uleh, melah a chu Ajinomoto atam val jeh ahi tin, kho haosapa chun aphongdoh tan. Chuphat laitah a chun Veitamlhing jong chu vanailou ahi atiuvin, Joubom Media chun news a MTV channel chun ana phongdoh uvin ahi. Ehaulen chun athoh lel val behseh jeh in, kadamna ding ahile tin, chi toh chini kihal a kikoi chu don louvin, malcha metui apan don dinga akoi chu aga don khan akithalse jeng tai. Veitamlhing in amu phat chun an jong neva man louvin, thi del a adel le tongkham akipal kha in gaplheng a chun achalpang tah ata le kho heman louvin gamgi doctor pa kom lhung in ahinkho ana bei tai. Jouthu Thilha Thusim Part 1. Hung kipat dan chu chan chun ana nga tau hite. Veitamlhing lha alan ngainom jousen subscribe bol utin, Ehaulen in kho ahung het ngainom jousen part 2 nga jing tau hite. Aban le Jouthu na ngainom be ahile like bol in. O mi Jou, story written by Jor Singsit. Keima kahi. Chan chun lekha kajih akichai tai. Kaphet khop na lam lam.